Sajak umua 29, kini lah umua 71. Ha. Jadi, ibu-ibu umua 71 ko sabananyo lah rawan maningga. Ba mangko ustaz alun jo maningga, jamaah banyak mandoaan ambo. Di Jawa Timur tu labiah agak 6.000 urang, a kecek protokol. Bapak-bapak, ibu-ibu, mandangar dakwah Ustaz Ristawardi tadi, takana di awak baso kampuang baliak. Nyo dek urang Minang tu kan. Kito doakan baliau sehat wal afiat. Amin, kecek jamaah tu. Bunyi labah enggok, Pak. Sadonyo maaminan. Itu mungkin ikhlas jaleh tu. Kok ado nan ka manyumpah ciek-ciek dalam ati tu nyo. Ya kan? Indak lo jaleh. Tu kalah jo di nan banyak tadi.